Tē haere tātou i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie pō. Nous allons maintenant venir sur notre sujet de ce soir. I nā pō nei, ʻua tuatāpapa tātou i te parau mātāmua a te merahi o te puta ʻApotarupo pene 14. Hier soir, nous avons vu le message du premier ange de l'Apocalypse 14. E ʻo tā tātou e ʻite, teie merahi, maoti rā e hōhoʻa ia nō te pupu taʻata o te Atua i te anotau hopeʻa. Et cet ange, c'est l'image du peuple de Dieu au temps de la fin. E tē piʻihia ra atoʻa ia, ʻia haʻamori i te hōʻē Atua o tei poiete i te raʻi e te fenua. Ils annoncent à la terre entière d'adorer le Dieu qui a créé le ciel et la terre et les sources d'eau. Nā roto i te faʻaturaraʻa i te tāpatima rahi atoʻa tē riro e tāpaʻo nei i te pupu taʻata o te Atua. En adorant aussi le sabbat, septième jour de la création. Teie pō, e ʻite tātou te piti o te poroporo o teie merahi, o te puta ʻApotarupo pene 14. Et ce soir, nous allons voir le message du deuxième ange dans Apocalypse chapitre 14, verset 8. ʻUa peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho. Et un autre ange I te nāʻōraʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Paparonia. suivit en disant, Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Merahi mātāmua atu ra i te taʻata ʻia ʻite ē tē vai ra te hōʻē Atua mana poiete. Le premier ange apparaît et appelle à la terre qu'il y a un Dieu créateur. E i ʻō nei, tē haere mai ra te piti o te merahi e faʻaara ē, ʻua marua, ʻaore rā, ʻua topa, ʻua maʻiri ʻo Paparonia. Et le deuxième ange qui suit par derrière apparaît et dit, Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Tē nā ʻō ra ē, i muri iho mai ē, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua o te ao nei. Elle a abreuvé toutes les nations du vin de la fureur de son impudicité. Tē nā ʻō ra ē, i te uaine te riri o tāna ra faʻaturi. Du vin de la fureur de son impudicité. Ioane, Tenete pene 11 ʻīrava 4. Genèse chapitre 11, verset 4. ʻUa nā ʻō ihora rātou, tātou e patu i te tahi ʻoire nō tātou. Ils disent encore, Allons, bâtissons-nous une ville. Teie mau taʻata i muri mai i te huaʻai a Noa, ʻōpua rātou e patu i te tahi patu, tē parauhia te patu Pāpera. Ces personnes, après Noé, qui ont décidé de construire une tour, qu'on appelle la tour de Babel. Hāmani te tahi patu. E tē nā ʻō ra rātou i ʻō nei ē, tātou e patu i te tahi ʻoire nō tātou. Une tour dans le sommet. Tē nā ʻō ra ē te tahi pare ʻia puta roa atu te upoʻo i niʻa i te raʻi. Bâtissons-nous une ville, une tour dont le sommet touche au ciel. E tē nā ʻō ra ʻia ʻitea tō tātou iʻoa. Et faisons-nous un nom. ʻO te purara ʻē noa atu tātou e ʻati noa aʻe te fenua atoʻa nei. Afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. Hoa mā, terā iʻoa Paparonia. Chers amis, ce nom Babylone Nō roto mai i teie parau ē Pāpera. vient de Babel. E te auraʻa o te reira parau Pāpera maoti rā nane noa. Babel veut dire confusion, ʻĀnoʻi noa. mélange. Nō te mau ʻāti Hepera, terā te auraʻa o teie parau. Pour les Hébreux, c'est la signification. Nō te mau ʻētene, te auraʻa o terā parau Paparonia, maoti rā e ʻūputa nō te Atua. Mais pour les païens, Babylone, c'est la porte du Seigneur. I te ono o te tenetere hou Ietu. Au 6e siècle avant Jésus-Christ. ʻUa tau Paparonia i te faito teitei hanahana i roto i te hau Nepukaneta. Babylone, sous le règne du roi Nebuchadnezzar, a atteint le summum de sa popularité dans le monde. Terā rā, tē haʻapāpū ra i ʻō nei ē, e ʻenemi nō te pupu taʻata o te Atua i te ʻōmuaraʻa o tōna ʻāʻamu. Mais Babylone était l'ennemi du peuple de Dieu ʻUa ʻāʻai te Atua. dans l'histoire, dans sa première histoire. ʻUa ʻāʻai te Atua. Il a contré Dieu, ʻUa pātoʻi i te hinaʻaro o te Atua. ainsi que sa volonté. Terā rā, e nūnaʻa pūai rahi teie. Mais c'est une nation forte. ʻIa tae aʻera rā i te taime e maʻiri ai ʻoia. Mais lorsqu'il a été, lorsqu'elle a chuté, Tē nā ʻō ra ʻua riro e māereraʻa nā te mau fenua o teie ao. elle a été un sujet d'étonnement pour toutes les autres nations. Hoa mā, teie mahana tē ʻite ra tātou Marite, te hōʻē pātireia pūai atoʻa te reira. Chers amis, aujourd'hui, les États-Unis est une nation puissante. ʻA haere te hau Marite e pau nei teie pō. Et si les États-Unis chutaient aujourd'hui, ʻO vai te tiʻaturi ē, e pau Marite i teie pō? qui pourrait croire que les États-Unis vont chuter, Nō te mea ʻua roʻo, ʻua ʻatutu tōna parau ē, e nūnaʻa, e pātireia pūai teie. Parce que les États-Unis est connu de par le monde entier par sa force, par sa puissance. ʻO vai te tiʻaturi e hiʻa atu ʻo Marite? Qui peut croire que les États-Unis vont chuter un jour ? Nō te mea teie mau taʻata i terā tau. Parce que ces personnes de l'époque ʻAita rātou e tiʻaturi e pau Paparonia ʻia tae i te hōʻē mahana. n'avaient pas cru qu'un jour Babylone allait chuter. Teie mahana e riro atoʻa te reira e māereraʻa i te mau taime i mua nei. Et aujourd'hui, c'est aussi un sujet d'étonnement pour nous dans les temps à venir. Nō te ʻāpōsetolo Ioane, Pour l'apôtre Jean, Paparonia, e iʻoa mātauhia teie. Babylone était un nom commun. Te maʻiri e faʻaʻitehia ra i roto i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 8. Qui est cité dans l'Apocalypse 14, verset 8. Tā tātou i taiʻo ra i rāveʻa ra, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Paparonia. Elle est tombée, elle est tombée, Babylone, ce que nous avons lu tout à l'heure. Nō roto mai ai tā te perofeta Itaia te houraʻa. Et c'est aussi ce que le prophète Ésaïe a prophétisé. I roto i te pene 21 i te ʻīrava 9. Dans son chapitre 21, verset 9. Tē faʻaʻite te pau Paparonia i te ono o te tenetere hou Ietu. La chute de Babylone au 6e siècle avant Jésus-Christ. Itaia, pene 21 ʻīrava 9. Ésaïe chapitre 21, verset 9. ʻUa pau, ʻua pau ʻo Paparonia. Elle est tombée, elle est tombée, Babylone. E ʻua pau te mau atua ʻītoro i te parari i raro i te repo. Et toutes les images de ses dieux sont brisées par terre. ʻAita tōna hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i tā te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 8. Il n'y a pas de différence avec ce que Apocalypse annonce. Nā Nepukaneta, ariʻi nō Paparonia. C'est le roi Nebuchadnezzar de Babylone. Nāna i vāvāhi iā Iuta. C'est lui qui a détruit Juda. E ʻua huri te ʻaere roa i te ʻoire o Ierutarema. Ainsi que sa ville Jérusalem. E te hiero atoʻa tā Toromona i patu. Et le temple que Salomon a bâti. Nīnā-paurohia ana. Elle a été détruite par Nebuchadnezzar. ʻUa arataʻi-iti-hia ʻo Iuta i Paparonia i te matahiti 606 hou Ietu nō te taime mātāmua. Le peuple de Juda est parti en esclavage à Babylone en 606 avant Jésus-Christ, pour la première fois. Itaia, pene 44 i te ʻīrava 28. Ésaïe chapitre 44, verset 28. ʻO tē parau ia Turo, ʻoia tāʻu tīaʻi. Je dis de Cyrus, il est mon berger. E nāna e faʻatupu i tāʻu e hinaʻaro. Et il accomplira toute ma volonté. I roto i te Ioane i te pene 10. Dans Jean chapitre 10, tē parau ra Ietu i te ʻīrava 11, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. Jésus dit au verset 11, je suis le bon berger. E hōroʻa te tīaʻi māmoe maitaʻi i tōna ora nō te māmoe. Je donne ma vie pour mes brebis. I te parauraʻa atu iā Ierutarema ē. Il dira de Jérusalem. Ah, il dira de Jérusalem. E patuhia ʻoe na. Qu'elle soit rebâtie. E te hiero ra. Et du temple. E haʻamauhia te niu iā ʻoe. Qu'il soit fondé. Te taime i ʻāfaʻi-iti-iti-hia ai ʻĪteraʻera i Paparonia. Au moment où le peuple d'Israël est parti en esclavage, ʻua māʻiti te Atua i te hōʻē ariʻi ʻētene ʻo tē parauhia iā Turo. Dieu a choisi un roi qui est appelé Cyrus. Nāna e haere e tātara i te pupu taʻata o te Atua i roto i te rima o Nepukaneta. C'est lui qui est allé délivrer le peuple de Dieu dans les mains de Nebuchadnezzar. E ʻo tā te Atua e parau ra iā Itaia, e parau ʻoe i terā ariʻi, ʻo ʻoia te tīaʻi, e nāna e faʻatupu i te mea o tāʻu e hinaʻaro ra. Et c'est ce que Dieu dit à travers le prophète Ésaïe, il est mon berger, il accomplira toute ma volonté. Itaia pene 45 ʻīrava 1. Ésaïe chapitre 45, versets 1 et 2. Tē nā ʻō mai nei Iehova i te faʻatāhinuhia e ana. Ainsi parle l'Éternel à son oint, iā Turo. À Cyrus, tei tāpeʻa-hua-hia e au tāna rima ʻatau. Qu'il tient par la main. Teie parau iho mā, ʻua tāpeʻa atoʻa te rima, te metua i te rima ʻatau tāna tamaiti. Cette parole, c'est aussi pour Dieu qui a tenu la main droite de son Fils. E tē parahi ra Ietu i te rima ʻatau o tōna metua. Et que Dieu aussi siège à la droite de son Père. Tē nā ʻō ra, ʻia vī te mau fenua i mua i tāna aro. Pour terrasser les nations devant lui. Tē nā ʻō ra, ʻia tātara i te tātiʻa i te tau ʻōpū o te mau ariʻi. Et pour relâcher la ceinture des rois. ʻIa tātarahia te hātua, e aha ia? Quand on relâche, quand on retire sa ceinture, qu'est-ce qui se passe? Nō te faʻaʻiteraʻa ē, e nuʻu pau te reira, e ariʻi pau. Voilà, le pantalon tombe pour dire que c'est une nation perdante. Tē nā ʻō ra, e ʻia heheu vau i te mau ʻūputa i mua iāna. Pour lui ouvrir les portes. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi te mau ʻūputa e ʻōpanihia. Afin qu'elles ne soient plus fermées. Hōmā te ʻohipa tā Turo i rave i te tau Paparonia. Ce que Cyrus a fait à l'époque de Babylone. Te ʻohipa atoʻa ia tā Ietu i rave. C'est ce que Jésus aussi a fait. E ʻo te parau te puta ʻApotarupo ē, ʻo ʻoia anaʻe tē nehenehe e tātara i te ʻūputa, e ʻo ʻoia anaʻe tē nehenehe e tāpiri. Et c'est lui seul qui peut ouvrir et fermer la porte. C'est ce qu'on peut lire dans le livre d'Apocalypse. ʻUa faʻaara ātea na te perofeta Itaia. C'est une prophétie qui a été annoncée par le prophète Ésaïe. Pene 44 i te ʻīrava 28. Depuis très longtemps, au chapitre 44, verset 28. Te faʻatiʻa-faʻahou-raʻahia o Ierutarema. Rebâtir Jérusalem. E te faʻaora-atoʻa-raʻahia te mau tītī nā te ariʻi Turo nō Peretia. Et délivrer le peuple esclave de Dieu par Cyrus, le roi perse. E te haʻapauraʻahia o Paparonia nā tō Metai e ʻo Peretia. Et la chute de Babylone a été effectuée par les Mèdes et les Perses. Isaia pene 45, ʻīrava 13. Ésaïe chapitre 45, verset 13. ʻIa faʻatupu vau iāna mā te parau-tiʻa. C'est moi qui ai suscité Cyrus dans ma justice. E faʻatītīʻaifarohia vau i tōna ra mau ʻēʻa. Et j'aplanirai toutes ses voies. E nāna e patu i tāʻu mau ʻoire. Il rebâtira ma ville. E nāna e tuʻu i te mau tītī. Il libérera mes captifs. E ʻere i tō te hoʻo. Sans rançon ni présent. E ʻere i tō te utuʻa. Ni présent. Tē parau mai ra Iehova Tāpaota. Dit l'Éternel des armées. ʻO mā, ʻaita hōʻē moni e ʻaufauhia nō te hoʻo i tātou maotiraʻa nā roto i te toto o Ietu Metia. Nous n'avons pas besoin d'argent pour acheter notre libération, seul le sang de Jésus-Christ. Nā roto ia Ietu tātou i te hoʻoraʻahia te toto taoʻa rahi o Ietu Metia. C'est à travers le sang de Jésus-Christ que nous sommes libérés. ʻIa tātou e haʻamaitaʻi ra i teie pō, nō te mea, tē ārai ra ʻoia nō tātou i teie pō. Et c'est ce qu'il fait ce soir pour nous. Te pō o Paparonia i te matahiti 538 hou Ietu. À la chute de Babylone en 538 avant Jésus-Christ. Te faʻaotiraʻa atoʻa ia te ʻāʻamu nō te pū rahi o te mau naneraʻa. C'est aussi la conclusion de cette histoire de la vie du mélange, de la politique et l'adoration païenne. Terā te matahiti faʻaea i roto i te ʻāʻamu o Paparonia i tahito ra. Et c'est en 538 que toute cette histoire s'est terminée. I teie mahana nō te mau patu parari, nō terā e vai mai ra nō Paparonia. Voici les ruines de ce qui reste de cette ville de Babylone. ʻUa hope ia tau. Le temps est terminé pour Babylone. Nō tōna parau. ʻEita tōna parau e paraparau faʻahouhia. On ne parlera plus jamais de Babylone. ʻUa oti ia hōhoʻa pahi. C'est terminé. Te parau a te merahi piti. Le message du deuxième ange Tē faʻaʻite ia i te hiʻaraʻa o Paparonia nō te tau hopeʻa. annonce la chute de Babylone dans les temps à venir. ʻUa riro atoʻa ei haʻapāpūraʻa nō ʻō mai te Atua ra, nō tō rātou faʻaoraraʻa. C'est aussi une confirmation que Dieu va libérer son peuple. Mai tā Turo i faʻaora ia ʻĪteraʻera i roto i te rima o Nepukaneta. Comme Cyrus a délivré le peuple d'Israël des mains de Nebuchadnezzar, E nā reira atoʻa Ietu ʻia tae te hopeʻa e faʻaora i te pupu taʻata o te Atua i roto i te naneraʻa o Paparonia i te anotau hopeʻa. De cette même manière, Jésus va libérer son peuple dans les temps à venir. ʻO vai Paparonia nō te tau hopeʻa? Qui est Babylone dans les temps à venir? Petero 1, pene 5, ʻīrava 13. 1 Pierre chapitre 5, verset 13. Tē aroha atu nei tō Paparonia i māʻiti-atoʻa-hia nei ʻoutou. L'église des élus qui est à Babylone vous salue. Petero terā e pāpaʻi ra i te ʻĒtārētia o Roma. C'est Pierre qui écrit à l'église qui se situe à Rome. Tē faʻahōhoʻa ra ʻo Petero ia Roma ʻo Paparonia. Il compare l'église de Rome à Babylone. À Babylone. Nō tōna tau, ʻo tē riro mai muri aʻe ei iʻoa nō te ʻĒtārētia taiva. Et qui est devenue par la suite l'église apostate. Mai ia Paparonia i te Faufaʻa Tahito, ʻenemi nō te pupu taʻata o te Atua, maoti rā ʻo ʻĪteraʻera. Comme Babylone de l'Ancien Testament était l'ennemi du peuple de Dieu, c'est-à-dire Israël. I te Faufaʻa ʻĀpī, e tāpaʻo atoʻa Paparonia nō te ʻenemi o te ʻĒtārētia a te Metia i te tau hopeʻa nei. Et dans le Nouveau Testament, Babylone sera aussi l'ennemi de l'église de Jésus dans les temps à venir. ʻAita tōna hōʻē taʻa-ʻē-raʻa. Il n'y a pas de différence. I roto i te puta ʻApotarupo e hoa mā. Dans le livre de l'Apocalypse, E puta taʻa ʻē teie. C'est un livre différent. Pene 12 o te puta ʻApotarupo. Le chapitre 12 de l'Apocalypse, E ʻite tātou i reira te faʻaʻiteraʻahia te ʻĒtārētia a te Atua mai te hōʻē vahine tiʻamā. Nous allons voir que l'église de Dieu est aussi l'image d'une femme pure. I roto i te pene 17, e ʻite tātou e faʻahōhoʻahia te ʻĒtārētia a te taʻata i te vahine faʻaturi. Et dans le chapitre 17, c'est le contraire. C'est l'image d'une femme prostituée. Te piti, e ʻite-atoʻa-hia te tāpaʻo a te Atua e te tāpaʻo a te puaʻa. Et deuxièmement, nous allons aussi voir le sceau de Dieu et le sceau de la bête. Ananahi paʻi tātou ʻite e aha rā teie tāpaʻo. Demain soir, nous allons voir qu'est-ce que c'est que ce sceau. Tē tā tātou e taiʻo ra i roto i te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 1. Nous allons lire dans Apocalypse chapitre 12, verset 1. Tē nā ʻō ra, e tāpaʻo rahi tei ʻitea i niʻa i te raʻi. Un grand signe parut dans le ciel. E vahine vehi-hia i te mahana. Une femme enveloppée du soleil. E te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae. La lune sous ses pieds. E torona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo e 12. Et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. ʻO mā, tē nā ʻō ra te Pīpīria e haʻapāpū ia tātou ē, teie vahine maoti rā te ʻĒtārētia a te Atua. Chers amis, la Bible veut nous préciser que cette femme, cette église est la femme. Cette femme est l'église de Dieu. E teie mahana maoti rā ʻo Ietu iho te māramarama i roto i te reira ʻĒtārētia. Enveloppée du soleil, Jésus-Christ. ʻO Ietu iho te fatu o tāna ʻĒtārētia. Jésus est le maître de son église. Tē tā tātou e ʻite ra, te vahine faʻaturi, maoti rā te ʻĒtārētia taiva ïa. La femme prostituée, l'église apostate. ʻApotarupo, pene 17, ʻīrava 1 e te 4. Dans Apocalypse chapitre 17, verset 1, verset 4. Tē nā ʻō ra ē, te hōʻē vahine faʻaturi rahi hoʻi, ʻo tē pārahi i niʻa iho i te mau pape rave rahi. La grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. Teie ʻō nei, teie vahine faʻaturi hōhoʻa te reira nō te ʻĒtārētia, tei faʻaruʻe i tā te Atua ture e te faʻaroʻo ia Ietu. C'est l'image de l'église qui a abandonné la loi de Dieu. E ʻo tei taʻataʻahi i te faʻaueraʻa maha o te ture ʻahuru. Et qui a piétiné le quatrième commandement. ʻO tē parau mai ē, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia. Le quatrième commandement qui dit, souviens-toi du jour de repos pour le sanctifier. Tē ʻahu ra taua vahine ra i te ʻahu ʻuraʻura e te ʻuteʻute. Et cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate. Nō te faʻaʻiteraʻa, te ʻuraʻura o teie vahine, te ʻura, pauroa tō te ao i teie mahana, tē turu ra iāna i teie mahana. Pour séduire le monde, afin qu'elle puisse être soutenue. Te ʻuteʻute hōhoʻa te reira nō te hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua. L'écarlate est l'image de la persécution du peuple de Dieu. Pauroa te mau taʻata atoʻa e ō i roto i te nūnaʻa taʻata. Tous ceux qui rentreront dans ce groupe de personnes, nā rātou e hāmani ʻino i terā vahine mātāmua. C'est eux qui ont été persécutés. C'est eux qui vont persécuter. Qui vont Tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, e iʻoa tei pāpaʻihia i niʻa iho i tōna rae. Ensuite, au verset 5, sur son front était écrit un nom. E mea ʻaro Papuronia rahi. Un mystère, Babylone la grande. Te metua vahine o te mau faʻaturi. La mère des impudiques. E nō te mau faufau o te ao nei. Et des abominations de la terre. Tē nā ʻō ra mea ʻaro nāna. Te auraʻa terā parau mea ʻaro, e tōna e tuʻu, e riro hoʻi tāna i te mea mau. Elle persiste, elle ne lâchera pas. Hōʻē ā huru Tātani iho mā. C'est la même chose que pour Satan. Tae roa atu i te mahana i pohe ai Ietu. Jusqu'au jour où Jésus est mort sur la croix. ʻUa ʻimi ā te Atua i te rāveʻa ʻia nehenehe Tātani e faʻaora-atoʻa-hia. Dieu a cherché tous les moyens pour que Satan soit sauvé. Terā rā ʻua ʻite te Atua i roto i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau o Tātani ʻeita ʻōna e taui. Mais il avait vu au plus profond de son cœur qu'il n'allait pas changer. ʻOia atoʻa te pupu taʻata ʻia tae i te anotau hopeʻa. Il est ainsi aussi pour ce groupe de personnes au temps de la fin. ʻIte noa atu ā rātou ē, tē haere roa atu i roto i te pohe. Ils verront qu'ils se dirigent tout droit vers la mort. ʻEita hoʻi rātou e tuʻu. Et ils ne vont pas changer, ils persisteront. E aha tā Papuronia parau poro? Qu'est-ce que Babylone annonce ? ʻUa faʻatae roa ʻoia i tō te ao nei te uaina o tāna ra faʻaturi. Elle a enivré le monde de son vin, du vin de son impudicité. ʻO mā, te uaina i ʻō nei hōhoʻa ia nō te mau haʻapiʻiraʻa hape. Le vin ici est l'image de faux enseignements. Mau haʻapiʻiraʻa hape, tā teie pupu taʻata i haʻapiʻi, i rāpae ai teie puta tā e parau atu nei tātou te Pīpīria. Des faux enseignements que ce groupe de personnes annonce et qui ne viennent pas de la parole de Dieu. Tā tātou i ʻite i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau i te tāpati. Ce que nous avons vu la semaine dernière, ce qui concerne le sabbat. Te tāpati mahana hitu, tā te Pīpīria e tītau ia tātou e haʻapaʻo. Le sabbat du septième jour, c'est ce que la Bible nous recommande d'observer. ʻUa haere mai teie pupu taʻata ʻua haʻapiʻi ʻōna i tāna haʻapiʻiraʻa. Et ce groupe de personnes est arrivé, il a enseigné une fausse enseignement. Te parau nō te mahana fānauraʻa o Ietu i te 25 nō Tītema. Il parle de la naissance de Jésus le 25 décembre. ʻAita te Pīpīria e haʻapāpū fānauhia Ietu i te 25 nō Tītema. Alors que la Bible ne précise pas la date de naissance de Jésus. Te ʻōmuaraʻa o te hōʻē mahana ʻāpī, te parau te Pīpīria i te toparaʻa mahana. La Bible dit, lorsqu'un jour commence, c'est à son coucher. ʻUa haere atoʻa mai ʻōna, ʻua taui atoʻa ʻōna i te reira. Et ils sont venus, ils ont changé tout cela aussi. Parau tō roa pāpetitoraʻa, ʻua taui atoʻahia te mea faʻahopu i niʻa i te mea pīpī. Et ainsi que pour le baptême, ils ont changé de l'immersion sur l'aspersion. Terā te ʻohu noa ra te reira mau haʻapiʻiraʻa e tae roa mai i teie hora. Et tous ces faux enseignements continuent à être propagés jusqu'à cette heure. I muri aʻe i te mau ʻāpōsetolo, i haʻamata ai te tauiraʻa te tupu mai roto i te ʻĒtārētia. Après le temps des apôtres, il y a eu un changement dans l'Église. Tē nā ʻō ra, ʻua morohi te here mātāmua i te Fatu. Le premier amour a commencé à disparaître. Nā reira, ʻua tāʻatihia te ʻĒtārētia e te hau Roma. Et l'Église est unie à la nation romaine. E te mau haʻapiʻiraʻa hape. Et à ses faux enseignements. Muri mai te tau o te mau ʻāpōsetolo. Après l'époque des apôtres, ʻua haere mai te tau o te mau ʻēmepera. Est arrivée l'époque des empereurs. Des empereurs. Nā rātou i tauiui te mau faʻanahoraʻa i roto i tā te Atua haʻapiʻiraʻa. Et c'est eux qui ont changé beaucoup de choses dans les enseignements de Dieu. Haʻamāuruuruhia rā te Fatu o te raʻi. Mais nous voulons remercier le Seigneur. Nō te mea ʻua parau Ietu e mao te raʻi, e mao te fenua. Parce qu'il dit, la terre disparaîtra. ʻĀreʻa teie parau. Par contre, ma parole. ʻŌpua Tātani i te mau tau atoʻa, tāhuna, taʻataʻahi terā parau i roto i te repo, ʻeiaha te taʻata ʻia ʻite. Le diable a cherché tous les moyens de faire disparaître la parole de Dieu. ʻŌpua atoʻa Tātani te hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa parau mau i roto i te feruriraʻa o te ʻāʻau o te taʻata. Et même jusque dans l'esprit de nettoyer tout cela. Haʻamāuruuruhia rā te Atua ʻaita te reira parau i moʻe. Mais nous voulons remercier le Seigneur parce que cette parole n'a pas disparu. E tiʻa te reira parau mai te vai maitaʻi, haere roa i roto i te tau mure. Et cette parole persistera jusque dans les temps à venir. E te mau tuʻutuʻu nō roto mai i te tiʻaturiraʻa ʻētene. Ainsi que les traditions à travers les croyances païennes. ʻUa tomo mai i roto iāna, e ʻua haʻapaehia te parau mau. Ont aussi pénétré dans l'Église. Te mā, te haʻehaʻa, te marū, riro atu ra te huru e hōhoʻa o te hōʻē vahine moʻe heʻuo. La pureté, l'humilité, la douceur, toutes ces choses. Tē nā ʻō ra, ʻua riro roa atu ra te reira mai te hōʻē vahine moʻe heʻuo, te auraʻa vahine faʻaturi. Sont devenues comme une femme prostituée. ʻUa ātea anaʻe tātou i tā te Atua faʻanahoraʻa. Lorsque nous nous éloignons des recommandations de Dieu. E ʻia parau tātou i tā te Atua ē, nā te taʻata. Et que nous considérons ce que Dieu dit, c'est l'homme. E tā te taʻata nā te Atua. Et ce qui est à l'homme est à Dieu. E ara maitaʻi tātou. Faisons attention. Nō te mea tē parau ra Ietu, ʻeiaha e tapu i te raʻi e te fenua. Parce que Jésus dit, ne jurez pas le ciel et la terre. Ne jurez pas par le ciel ni par la terre. Nō te aha? Pourquoi? Tē parau ra Ietu, te taʻata e tāpeʻa i te ʻārote, never i muri. Parce que Jésus dit, celui qui tient la charrette. Celui qui tient la charrette, never i muri. Regarde derrière. E pohe ʻoia. Il mourra. Nō reira, hoa mā, ʻeiaha tātou e rave māmā i tā te Atua faʻanahoraʻa. Chers amis, ne prenons pas à la légère le travail de Dieu. E peʻe tātou mai tā te Pīpīria e pāpaʻi. Suivons ce que la Bible nous recommande. E ora tātou mai tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai. Et vivons selon la Bible. E piti ʻēʻa. Il y a deux chemins. Te ʻēʻa ʻano. Le chemin étroit. Pauroa te taʻata e horo ra nā niʻa iho. Le chemin large et beaucoup de personnes prennent. Hopeʻa o te ʻēʻa ʻo te pohe. Mais au bout, c'est la mort. Te ʻēʻa pirihaʻo. Le chemin étroit. Mea varavara te taʻata e horo i reira. Peu de personnes empruntent. Te hopeʻa ra o te reira. Mais à la fin, te ora mure ʻore. C'est la vie éternelle. Te ʻēʻa ia tā Ietu i tītau ra ia tātou i teie pō. C'est le chemin que Jésus désire que chacun de nous puisse prendre. Hoa mā, teie te piʻiraʻa a te Atua i te mau tamariʻi atoʻa nō te mau tau atoʻa. Voici l'appel de Dieu pour tous ses enfants. Tae mai ai teie pō te piʻiraʻa a te Atua i tāna mau tamariʻi. Et jusqu'à ce soir, il appelle ses enfants. ʻIte atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, nā ʻō ra mai ē, ʻa haere mai ʻoutou i rāpae. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait, sortez du milieu d'elle. Sortez du milieu de quoi ? Haere i rāpae i Paparonia. Sortez du milieu de Babylone. Rāpae te mau faʻanahoraʻa tano ʻore. Sortez du milieu des faux enseignements. Rāpae te haʻamoriraʻa hape. Fausses adorations. Tē nā ʻō ra Meri Hōmai ē, e mau taʻata, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro e rave atoʻa i tāna mau hara, e ʻore ʻoutou ʻia pohe i tōna ra mau pohe. Afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point de part à ses fléaux. ʻUa here te Atua iā ʻoe, ʻua here te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Le Seigneur t'aime, le Seigneur nous aime tous. ʻUa here te Atua i tō te ao. Il a aimé, il aime le monde, E ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia ʻore te hōʻē ʻia faʻaroʻo i terā piʻiraʻa. Et il ne veut pas qu'un seul ne connaisse pas son enseignement. Mai tā e parau iho nei inapō ra. Comme je disais hier soir, mea maitaʻi te taime te paraparau noa mai ra te Atua ia tātou. Il est encore bon que le Seigneur continue à nous parler. ʻEiaha e tiʻa ʻia tae i te mahana e muhu ai te vaha o te Atua. N'attendons pas ce moment où Dieu ne nous parlera plus. Mau maoro roa ia. Ce sera trop tard. Ioane pene 10 i te ʻīrava 16. Jean chapitre 10, verset 16. Māmoe e atu ā tāʻu e ʻere i tō teie nei ʻāua. J'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas de cette bergerie. Hoa mā, i ʻō nei tē hinaʻaro ra Ietu e tūraʻi ai tō tātou manaʻo. Chers amis, Jésus veut pousser notre idée, notre pensée. Tē vai ra te mau tamariʻi a te Atua i roto i te tahi mau ʻāua ʻē. À ce que nous sachions qu'il y a encore des brebis à l'extérieur de la bergerie. E tē piʻi ra Ietu i te reira mau taʻata ʻāʻau parau mau. Et Jésus appelle ces personnes qui ont le cœur sincère. Tē nā ʻō ra e mea ra hoʻi mai, e arataʻi atoʻa mai hoʻi ia ia rātou e tiʻa ai. Il les amène et elles, Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tōʻu reo. Elles entendront ma voix. E hōʻē anaʻe nāna, e hōʻē hoʻi tiaʻi. Et il y aura un seul troupeau, un seul berger. Faʻaroʻo i te reo o Ietu, te peʻeraʻa ia tā te Pīpīria. Écouter la voix de Jésus, c'est aussi suivre ce que la Bible dit. Māmoe e tuatāʻu. Māmoe e tuatāʻu. Il y a d'autres brebis à l'extérieur. Tē vai atoʻa ra te reira i teie pō, ʻere? Il y a aussi des brebis comme cela ce soir. E nehenehe te Atua ʻia piʻi ia tātou, ʻia faʻaineinehia nō te reira mahana rahi. Que le Seigneur puisse nous appeler afin de nous préparer pour ce grand jour. ʻIa nehenehe ʻia tae anaʻe i terā mahana e māmoe iho ā. Afin qu'à travers ce jour-là, nous soyons vraiment des brebis. ʻEiaha ʻia tae i terā mahana e puaʻaniho ia. Et non pas des boucs. Faʻaitoito i te tāpaʻo i terā tiʻaraʻa māmoe e tae noa atu i te mahana hoʻi mai Ietu. Persévérons et gardons cette image, cette espérance. Tō tātou manaʻo hopeʻa teie. Voici notre dernière idée. E tāmataraʻa pūai, terā e tīaʻi mai ra i te feiā atoʻa e haʻapaʻo i te ture a te Atua. Il y aura de fortes épreuves pour le peuple de Dieu. Nō te feiā e haʻapaʻo i te ture a te Atua. Pour ceux qui gardent les commandements de Dieu. Hōmā pauroa te taʻata e haʻapaʻo i tā te Atua ture. Tous ceux qui gardent les commandements de Dieu. Tā te tahi pae e haʻapiʻi ra ʻua faʻaʻorehia. Que d'autres disent, ça a été aboli. Hōmā, ʻaita te ture a te Atua e faʻaʻorehia. Chers amis, la loi de Dieu n'a pas été abolie. Faʻaitoito i te tūmā i terā mai roto i tō ʻoutou roro. Retirez ce qui a été annoncé, ce qui a été dit de votre esprit. Nō te mea te ture, te manaʻo ia o te Atua, e te huru ia o te Atua. Parce que la loi est le caractère de Dieu. Mai te peu ē, haere ʻoutou e parau ē ʻua faʻaʻorehia te ture. Si vous dites que la loi a été abolie, hōmā, ʻaita te hara i haʻamauhia. Eh bien, le péché n'a pas été détruit. I tae mai ai te ture nō te mea tē vai ra te hara. Le péché est arrivé à cause de la loi. Mai te peu ʻua faʻaʻorehia te ture. Et si la loi a été abolie, faʻaʻore-atoʻa-hia te hara. Le péché aussi. Mai te peu teie, mea ʻaita te hara i faʻaʻorehia. Et si aujourd'hui le péché n'a pas été détruit encore, ʻaita atoʻa ia te ture a te Atua i faʻaʻorehia. La loi non plus. E vai noa ʻōna. Elle restera. Haere roa i roto i te tau mure ʻore. Jusque dans l'éternité. E riri Tātani i te feiā e parau ra, e feiā haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua. Satan est en colère envers ceux qui gardent les commandements de Dieu. Tāmata na ʻoutou e peʻe te reira faʻaueraʻa i roto i te. Essayez de suivre cette voie, de garder les commandements. Te rahiraʻa hoa tō ʻoe e tae anaʻe i terā taime ʻoe nō te toe mai. Tous les amis que vous avez, à un moment donné, ben, vous allez vous retrouver seul. I reira parauhia mai ē, ʻua maʻaurehia te taʻata ra i te haereraʻa i ʻō. Et on vous considérera comme un fou parce que vous avez choisi cette voie. Hōmā, ʻua parau Ietu, e ririhia ʻoutou, e faʻaʻinohia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. Jésus a dit, on vous haïra parce que vous m'avez choisi à cause de mon nom. Nō tōʻu iʻoa. Terā iʻoa tā tātou e pure ra, Ietu, Ietu, Ietu. Ce nom que nous prions, Jésus, Jésus, Jésus. Faʻaʻinohia ʻoe nō tōna iʻoa. Vous serez haïs à cause de ce nom. Nō reira, tē tiʻaturi mai ra te Atua i tāna mau tamariʻi i teie pō. Jésus a confiance en ses enfants ce soir. Tē nā ʻō ra mai ra hōmā e te faʻaroʻo ia Ietu. Et le témoignage de Jésus. Piti tāpaʻo i ʻitehia nei ia rātou. Nous voyons deux signes sur ce groupe de personnes. Haʻapaʻo i tā te Atua ture. Garde les commandements de Dieu. E te faʻaroʻo ia Ietu. Et la foi de Jésus-Christ. Hōmā, ʻaita te ture a te Atua i haʻapotohia. ʻAita? N'a pas été raccourcie. Le quoi ? La loi. Ah, la loi de Dieu n'a pas été raccourcie. ʻAita, ʻaita roa atu te ture a te Atua i haʻapotohia. La loi de Dieu n'a pas été raccourcie. Faʻaitoito ʻoutou i te horoi i te reira mai roto i tō ʻoutou roro. Et là aussi, il faut retirer cette pensée de notre esprit. 10 ture. 10 commandements Hōroʻahia mai nō tātou. qui nous a été donnés. Nā ʻō mai hoʻi paʻi ʻoutou, ʻeiaha noa e haʻapaʻo i te tāpati, haʻapaʻo atoʻa roa i te tahi parau. Pas seulement le sabbat, mais le reste aussi. Hōmā, tei te Atua te pūai, te mana, ʻo tauturu ia tātou i haʻapaʻo i tāna ture. C'est Dieu seul qui peut nous donner la force de garder ses commandements. Tei iāna rā te maitaʻi e te hau nō te tauturu i tāna mau tamariʻi. Parce que c'est de lui que vient la paix qui nous aidera pour garder ses commandements. E ʻia tae i te hopeʻa. Et arriver à la fin. Tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te manaʻo ē, teie rā ʻo rātou ā te upoʻotiʻa. Et la dernière pensée nous dit que c'est eux qui sortiront vainqueurs. ʻO rātou tei ʻitehia i niʻa iho i te mouʻa Tiona i niʻa i te raʻi. C'est eux qui seront sur le mont Sion dans le ciel. Hīmene rātou i te hīmene ʻāpī. Ils chanteront un chant nouveau. Te hīmene a Mōte e te hīmene a te ʻĀrenio. Le chant de Moïse et de l'agneau. Hīmene rātou nō te upoʻotiʻaraʻa nō te mau haʻamouhia te pohe e te hara. Ils chanteront parce que la mort a disparu. ʻUa haʻamou atoʻahia ʻo Tātani. Et ainsi que Satan. Te tumu o te haʻavare. Qui est l'auteur du mensonge. E tiʻa rātou i niʻa iho i taua mouʻa ra, haʻamaitaʻi ai tō rātou Atua. Ils se tiendront debout sur cette montagne et glorifieront leur Sauveur. ʻAita tātou e hinaʻaro atoʻa ra e tiʻa i terā mouʻa ra. Ne voudrions pas aussi nous-mêmes être là sur cette montagne Hīmene atoʻa tātou i terā hīmene ʻāpī. et chanter aussi ce cantique nouveau? Mai Atamu mai pauroa te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo ia Ietu Metia. Depuis Adam, tous ceux qui ont, Haere roa i tō Ietu hoʻiraʻa mai. et jusqu'au retour de Jésus, tous ceux qui ont eu foi en Jésus E tiʻa rātou i niʻa i terā mouʻa. seront debout sur cette montagne Haʻamaitaʻi rātou i tō rātou Atua i te ruʻi e te ao. et glorifieront leur Seigneur. ʻO te maitaʻi tā tō rātou Fatu i rave nō rātou. Pour toutes les bénédictions qu'ils ont reçues de sa part. ʻO mā, teie pō, haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou ē, ʻua maʻiri ʻo Paparonia. Chers amis, la Bible, ce soir, nous précise que Babylone a chuté. E au ʻōna i te ʻōfaʻi, i taorahia i roto i te moana, i te ʻōna e maraʻa faʻahou e haere tiʻi. Il est comme une pierre qui a été lancée dans l'océan et que l'on ne peut plus récupérer. ʻEiaha tātou ʻia riro mai te hōʻē taʻata, pauroa te mahana e ʻāfaʻi ʻōna i tāna māʻa poaiti i raro i te hōʻē tura e vaiiho ai. Ne soyons pas comme ces personnes qui, Tā rātou mau poe. Leurs perles. ʻĀfaʻi rātou i raro i te tahi mau tura. Ils vont cacher en dessous des drums. E poʻipoʻi ā, haere rātou e faʻaʻo. Et chaque jour, chaque matin, ils vont, ils regardent. Pauroa te poʻipoʻi, haere rātou e faʻaʻo, nā poʻi rātou haere i te ʻohipa. Tous les matins, ils soulèvent le drum et ils regardent avant d'aller au travail. Tāpiʻipiʻi rātou i terā tura e parau, ʻia pohe mai te ʻoe tā tāua poe. Et ils tiennent et ils sont très attachés à leurs perles. E poʻipoʻi, muri mai i te tahi poʻipoʻi. Et jour après jour. Tae ra i te hōʻē poʻipoʻi, ʻaita i faʻaʻo faʻahou. Et voilà qu'un jour, ils sont plus là, ils regardent plus leurs perles. Tāpiʻipiʻi noa atu ra, e pohe mai te ʻoe. ʻUa tāpiʻi noa ʻōna i niʻa iho, ʻaita paʻi faʻaʻo. Ah. Il tient le drum, mais il ne regarde plus en dessous si les perles sont toujours là. E tūpita tō raro aʻe homa. Mais à la place des perles, il y a une bombe. Tāpiʻipiʻi noa, nō te au tāpiʻipiʻi noa ra. Et parce que c'est tellement bien de toucher, de prendre ce drum entre les mains. Et ça a éclaté devant leurs yeux. ʻEiaha tō tātou tiʻaturi i teie mahana e tāpiʻi noa i niʻa i Paparonia. Notre croyance aujourd'hui ne devrait pas ʻEiaha e tāpiʻi faʻahou i niʻa ia Paparonia e homa. Ne nous attachons pas à Babylone. ʻEiaha atoʻa e haere faʻahou e faʻaʻoʻo i raro aʻe i te tura. Et ne pas aussi soulever le drum et regarder ce qu'il y a en dessous. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻati mai ʻoutou i niʻa iāʻu. Si vous demeurez en moi. Si vous demeurez en moi, E ʻia ʻati atu vau i roto ia ʻoutou. Et que je demeure en vous, E ʻia vai ā tāʻu parau i roto ia ʻoutou. Ma parole persistera, restera en vous. ʻOia ia te hōroʻa i te hotu rahi. Et c'est ce qui donnera des fruits. Homa, e haʻamouhia teie ao. Chers amis, ce monde va disparaître. E mou Paparonia. Babylone aussi a disparu. ʻOre ʻoe hinaʻaro, ʻore ʻoe fāriʻi. Que tu le veuilles ou pas. Vahavaha noa atu ā ʻoe. Que tu te moques. Si tu te moques de cela, ʻOhipa ʻoe te reira. C'est ton affaire. E tae mai rā te reira mahana. Mais cela va se passer. Tā mātou rā, e tā māua pure nō tātou i teie pō. Et notre prière pour chacun de nous, ʻIa nehenehe ʻia paʻari anaʻe terā tūpita te mahana e hoʻi mai Ietu. Que lorsque cette bombe éclatera au retour de Jésus, ʻEiaha tō tātou parau ʻia paʻari atoʻa i roto. Que nos paroles ne disparaissent pas aussi dans cette explosion. ʻIa nehenehe rā, ʻia tae mai te reira mahana, tei rāpae tātou. Et lorsque ce jour arrivera, nous serons à l'extérieur. Nō te haere mai Ietu e tiʻi ia tātou. Pour que Jésus puisse venir nous chercher. Nō te hoʻi i roto i tō tātou ʻutuāfare mau. Et de rentrer dans notre vraie famille. ʻUa fakatata tō tātou ʻutuāfare. Notre famille est proche. E ʻia riro mau ā te raʻi ʻo tō tātou ia nohoraʻa mau. Et que le ciel soit notre demeure. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou e homa. Que le Seigneur nous bénisse. E ʻia tauturu mai ia tātou. Et qu'il nous aide. I te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Afin que nous puissions prendre une décision. Mai te peu ʻua tāpiʻi noa i Paparonia. Si nous nous attachons à Babylone, ʻUa tae te hora e tātara. L'heure est arrivée de relâcher cela. ʻAti i niʻa ia Ietu. Mais de nous attacher à Jésus. Nā Ietu e hōroʻa i te ora. C'est Jésus qui nous donne la vie. Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai. Merci de votre écoute.